Elliot Evans ar gic cryf! O, dyna chi gôl gan Elliot Evans! Lam yn eitha iddyn nhw, cyfle i Evans! Ac mae Evans yn rhwydo'n gampus! Siwti allan iddo fe yw Dylan Rees, mae'n parhau a'i rediad gwych gan Elliot Evans. Evans ar draws wyneb y gôl! Baker! Owen, Croesiad i'r canol, mae'n disgyn i Elliot Evans! Croesiad at yr ochr bella! Na chi'n agorol! Elliot Evans! Elliot Evans, Evans i fewn i'r cwrt! O, choeliwch chi fynd! Y myfyrwyr ar y blaen! Elliot Evans sy'n bras gamu ar ochr chwith. Evans ar ei droed chwith. Roscrow! Wignall rwan geisio TJ Williams. Croesiad i mewn tuag at y cwrt chwech. James Owen y cyfle reit cic hwnna ar y blaen. Yn disgyn i Wignall. Wignall ar draws y cwrt cosbi Callum Morris. Wignall. Croesiad tuag at Wild ar y postyn pella. Mae'n da i'r cic hwnna. Ac yna, y gôl wedi dod a Ryan Wignall yn manteisio. Mae Wignall yn twyllo. Sheehan, unwaith, dwywaith, tair gwaith, ac mae gwyro i gefn y rhwyd. Wignall, Wignall, troi ar y droed chwith, codi at yr ochr bella! Un yn y cwrt cosbi, Mullen, a fedrith e ganfod Fletcher, ac yno mae'r Seintiau Newydd wedi agor y sgorio. Draper, o'i bas o'n hollti'r amddiffyn digon amser gan Mullen! O, rhai'r Seintiau ar y blaen wedi dim ond 5 munud yn unig. Routledge, drwodd i Mullen. Draper, rhy hawdd! Jamie Mullen. Am fentro'n erbyn y cefnwr, pêl dda ar un wyneb y gôl. Darlington ar y foli. Mullen yn dod i gasglu! Leak, lan, a mae Mullen tu ôl i Walker. Mullen yn y cwrt cosbi, a draws wyneb y gôl a'r cyffyrddiad holl bwysig gan Greg Draper.